tulemast vaatama Tallinna uudiseid teisipäeval, 17. augustil. Täna algasid linnade ja valdade päevad. Priislasse kavandatakse uut läbimurret, mis likvideeriks Laagna tee pudelikaela. Neil ja teistel teemadel kohe räägimegi. Lasnamäele planeeritakse rahutee pikendust, mis leevendaks liikluskoormust ka kesklinnas. Tänase Lasnamä lõpp on üks nagu väga halva ligipääsetavusega, et on niisugune eriti suurtele autodele, kus peavad kortermaade vahelt siis pöörama. Eile alguse saanud vaktsineerimistuur Tallinna kaubanduskeskustes muudab vaktsiinisüsti saamise eriti mugavaks. No mida rohkem võimalusi, seda suurem tõenäolisus, et inimesed tulevad. Täna alanud linnade ja valdade päevale tulid üle Eesti kohale erinevate omavalitsuste juhid ja riigiesindajad. Üheskoos arutati, kuidas muuta elu ühtmoodi heaks nii suuremates linnades kui ka pisemates maakohtades. Millised mured on üle Eesti erinevates kohalikes omavalitsustes? Kuidas saab aidata siin riik ja mida eri linnad ja vallad võiksid teineteiselt õppida? Nende ja paljude teiste küsimuste üle arutletakse täna hommikul alanud linnade ja valdade liidu päeval. Eelmisel aastal COVID-i tõttu jäi see üritus ära ja nüüd enne kohalike valimisi on veel võimalus nendel inimestel, kes volikogudes ja omavalitsustes töötavad kokku tulla, mõelda neid mõtteid, millega minna ühtepidi ka valimistele, millised on olnud inimeste küsimused tuua siia ministrite ette. Juba esimestes kõnedes jäi kõlama, et riik võiks omavalitsusi rohkem usaldada. Seda enne kõike suurema finantsautonoomia näol. Ja kindlasti on väljakutseks see, et nii mitmedki riigi rahad lähevad nii-öelda sildiga omavalitsusse. Me peaksime omavalitsust rohkem usaldama, võtma maha need sildid, et omavalitsus saaks selle riigi raha üle paremini otsustada, et need olekski vabalt otsustavad vahendid. Esiteks riik võiks rohkem volitada ja usaldada ja teiseks, kui tulevad omavalitsused poolt selged signaalid, siis võiks ka kuulda võtta. Lihtne näide korrakaitse üksuste volituste laiendamine ja selliseid näideid on palju. Eraldistusid kokku ka kõikide Harjumaa valdade juhid leidmaks juurde võimalusi, kuidas edendada omavahelist koostööd. Ühised teed, ühised veevärgi süsteemid, küttesüsteemid, et me oleme ju naabrid, et meil see võiks kui kõik ühine olla samamoodi. Ja ma arvan, et hetkel tuleb küsimus olla väga tähtis küsimus nagu teede ühine haldamine ja hooldamine. Jõudsalt kasvavasse Lasnamäe linnaossa planeeritakse Priislasse rahutee läbimurret. See leevendaks mitme suure tee koormust terves linnas. Lisaks säästakse paljusid linnaelanike liiksest liiklusmürast. Siit minu selja tagant, kus hetkel veel on mets, hakkab loodetavasti mõne aasta pärast läbi käima rahutee pikendus Ussimäe teeni, mis lahendab mitmeid ettevõtete, elanike ja ka veofirmade probleeme. Tugev infrastruktuur aitab kindlasti kaasa ettevõtluse arengule Lasnamäe tagumises osas, kuhu juba kerkib ka resteite arendajate poolt ehitatav Priisla äripark. Hetkel pole sealsed teed koormusele vastavad ega ohutud. Kui ma võrdlen mingid väiksemaid riigimaanteid, näiteks Viljandi maantee, siis on, kus on keskelt läbi 800 kuni 1000 autot on tunnis sul hoksev läbi, siis Lasnamäe taga lõpus, kus on nagu nii-öelda külatänav või maeda vaheline tee, siis seal on umbes 1100 autot hoksev päeva tunnis läbi. See liikluskoormus on tohutult suur ja ummikute probleemid. Rahutee võimaldab Tallinna ja lähivaldade ühendus sujuvamaks muuta ja loob kiire ligipääsu Tallinna ringteelt Pirita ja Viimsi suunas. Lasnamäe elanike jaoks väheneb see läbi oluliselt ka müratase, kuna hetkel liiguvad läbi väikese sisekvartali nii raskeveokid kui ühistransport. Kärberi tänava elanikud saavad varsti kergendatult nii-öelda hingata, sest me suuname seda transiitliiklust uuele teele ja viime seda sisekvartalist välja. Rahutee koridor asub vahetult Pirita jõeruhe ala juures, kuhu arendusega luuakse võimalused liikumiseks ka jalakäijatele ja jalgratturitele. Tahaks jõuda juba siin lähikuudel ehitusloani ning ehitushanke välja kuulutada. Me saame ühe kena tänavalõigu linna juurde, sellepärast, et see ei ole mitte ainult tänav, vaid seal on ka maastikuarhitektuurne osa, kergliiklusteed, siukene teataval määral mõjub ka lineaarpargina kindlasti seal omas elementis.
Tulevikus peaks järgnema ka teine etapp, mille käigus ühendatakse teiga ka uus Tallinna haigla. Kõigil, kes veel vaktsiini saanud ei ole, kuid sooviksid, on järgmise neljapäevani võimalus teha seda ette registreerimata ja elavas järjekorras ka Tallinna kaubanduskeskustes ja turgude juures. Aada, kes oli tulnud täna Viru keskuse juurde, et esimene kaitsesüst kätte saada, leiab, et vaktsineerimisvõimalus kaubanduskeskuste juures muudab asja märksa lihtsamaks ja mugavamaks. Internetis surfasin, et kus saab teha ja mul on nüüd vabad päevad ja siis ma mõtlesin, et hoolitsen selle eest, et teen esimese vaktsineerimise ära et ja siis kindlasti ka teise, kui on vaja. No mida rohkem võimalusi, seda suurem tõenäolisus, et inimesed tulevad. Täna kaitse poogiti teist päeva järjest Viru keskuse juures Tammsaare pargi terrassil kõiki, kel soov vaktsineeritud saada. Inimeste huvi on olnud keskmine. Eilse päeva jooksul tehti umbes 200 süsti. Kui on keerulised ajad, siis tulebki mõelda seda, mida mina iga inimene, mida mina ettevõtjana, mida ma inimesena saan aidata. Ja selles mõttes oli hästi loogiline kaubanduskeskuste ja kaupmeeste jaoks, sest mina ka kaks turgu on selles projektis. Tuua see vaktsineerimine siia, kus inimesed on. Just noorematele inimestele mõeldes pakutakse kaubanduskeskuste juures Pfizeri vaktsiini. Vaktsineerimine toimub elavas järjekorras, ette registreerida ei ole vaja. Kas on jäänud silma ka, et kellelgi on sabin sees, et on natukene narveerinud, on halb hakanud või midagi sellist? Otseselt peale vaktsiini ei ole kellelgi halb hakanud. Enne vaktsiini on olnud inimesi, kes on ärevad. Aga siis tavaliselt me vestame nendega samal ajal, kui nad süsti saavad ja nad ei pane tähele, kui süst juba tehtud on. Homsest alates saab ka Kristiine keskuse juures lasta end vaktsineerida. Et kahe päeva peale kokku, kui palju doose on ette nähtud? Kahe päeva peale kokku on praegu planeeritud 500 doosi. Kaupmeeste liidu poolt siis on algatud see projekt koostöös Lääne-Tallinna keskhaiglaga ja olemegi siis nii-öelda seal omalt poolt õlga alla panemas. Homme ja ülehomme saab kaitsesüsti Kristiine keskuse parkla sissepääsu juures. 20. ja 21. augustil Rokkalmaare keskuse parklas, 22. ja 23. augustil Ülemiste keskuse pea sissepääsu kõrval, 24. augustil Baltijaama turu õhtuväljaku sissepääsu juures ning 25. ja 26. augustil keskturul turu värava juures. Laagna tee sillad uuendatakse lähiaastatel. Eriti palju muutub jalakäijate ligipääs ühistranspordile. Siht on selline, et igal aastal läheb remonti üks sild. Ilvese sild peaks valmima augusti lõpuks, aga paraku ilmad ei ole kõige soodsamad olnud ja sellepärast on ka näiteks betoonitööd invapanduse juures natukene viibinud. Ilvese sild ühendab kergliikluse jaoks Lasnamäe kesklinnaga. See on igati tänapäevase lahendusega ning võimaldab paremat liikuvust ka liikumispuuetega inimestele. Sel suvel on aga kergliiklus saanud senisest suuremat tähelepanu ka linnavõimudelt. Nende ehitamine on lõpusirgel, on jäänud veel üksikud kohad ja siis, mis puhutab teehituslikku poolt, siis on need kiirete lahenduste kesklinna osa on ühel pool. Samas muidugi see ei tähenda, et üle linna, näiteks Mustamäel, sütistede ääres või seal lastehaigla ümbruses, kus toimub kergliiklusteede ehitus, need tööd ei toimiks, kui rääkida just nimelt südalinnas, siis seal on ehitused juba sisulist ühel pool. Lasnamäe jalakäijate sillad on paraku enamik kehva ligipääsuga eriti liikumispuudega inimeste jaoks. No ja vastavnom na automobili ešte peredvigajus po gorodu, poetomu kak by ne tak eto zametno. Kada ja tjažuli veši nesu, такой тележкой допустим тяжело немножко. Järk-järgult hakatakse sildu uuendama. Järgmisel aastal meil on plaanis rekonstrueerida üks smulitee sildedest, see mis viib kesklinna suunas. Ülejärgmisel aastal ehk 2023 on plaanis rekonstrueerida sild, mis on minu selja taga ehk Pallasti sild ning ühtlasi luua mugavad juurdepääsud Lindakivi sillele. Ning ülejärgmisel aastal ehk 2024 on plaanis samasugused tööd teha ka Paesillaga ja Saarepiga sillaga. Tallinn laseb iga kolme aasta tagant sildade seisundit hinnata. Franz Lehari operett Lõbus lesk on pärast pikka prooviperioodi lõpuks Estonia teatri mängukavas. Lõuna-Ameerikalikus võtmes lavastatud teost saab nautida juba ülehomme. Ma
Originaalis 19. sajandi lõpus toimuv opereti tegevus on Brasiilias pärit lavastaja André Heller Lopese käsitluses toodud 20. sajandi 40. ja 50. aastatesse ja Lõuna-Ameerikaliku keskkonda. I think it's everybody's favorite operetta. I like it much better than the Fledermaus. I think the music is so gorgeous and in the time that we live, it's very important to have this beauty in our lives. Also, that's why I wanted to put it in the late 40s, in the beginning of the 50s, after the war, when everybody was looking for hope, for a new world, for optimism. Erinevalt klassikalisest lõbusest lesest on seekord juures ka Ameerika muusikalide teema, sest just Hollywoodi filmides kujutati palju Lõuna-Ameerikat. Peategelase Hanna Klaveri kuju on seekord mõjutatud omaaegses kuulsas Brasiilia lauljast ja näitlejannast Carmen Mirandast. Rio de Janeiro, 50. Kostüümid on kõik sealt inspireeritud. Hanna Klaveri salong on siis muusikalifilmist Down Argentine Way, ööklubi stiilis, valges, kõik. See on üldse minu roll. Hanna on inspireeritud Carmen Miranda näitleja tegelaskujust. Kõik on veidi üle liigutused. Sealt põhiliigutus on selline, et see on lavastaja soov olnud. I'm amazed how the singers, they know so well the style of operetta, how they can act. It's really impressive. Operett Lõbus lesk on tituleeritud operettide kuningannaks ja on olnud alguses peale ülipopulaarne üle maailma. Ilm püsib vihmane ja pääsu pole ka äikesest. Vaatame üle lähipäevade ilmaprognoosi. Ööl vastu homset on sajuta ilm. Puhub lõuna ja edelatuul 5-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 12-15 graadi. Homme päeval sajab hoovihma ja võib olla äikest. Puhub lõuna ja edelatuul 8-13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 15-17 graadi. Ööl vastu neljapäeva on pilves selgimistega ilm. Sajab vihma ja on näikese oht. Õhutemperatuur on 11-13 graadi. Neljapäeval sajab hoovihma ja on näikese oht. Puhub edelatuul 7-11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 15-17 graadi. Ööl vastu reedet sajab hoovihma. Õhutemperatuur on 10-13 graadi. Reede päeval sajab samuti hoovihma ning õhutemperatuur on 17-19 graadi. Tallinna uudistest tänaseks kõik. Uued teemad on taas teie ees homme õhtul kell 18:45. Kaunist õhtu jätku!